Myfyriwr yng Ysgol Gelf Wrecsam yw'r cynllunydd, Jane Thomas, y ferch gyntaf am dros ganrif am awyddus i gynllunio cadair Eisteddfod Genedlaethol. Fel arfer mae Theo Davies yn cynllunio i ddodrefn ei hun. Y tro hwn, cynllun manwl Jane fydd y canllaw i'w grefft. Mae ffram y gadair dderw yn barod, a'r gwaith hawsa ar ben. O hyn ymlaen y bydd crefft arbennig Theo Davies yn ymlygu ei hun, yn enwedig ar y cerfio cywrain a'r goesau a breichiau'r gadair. Fe gymerth rhyw fis eto o waith cyson arni cyn i gorffen.